Тахана вай кхоалгӀа бехкам бу иза ал-къубул, и тӀелацар. Ла илаха иллаллахӀ, цуьнан маьӀна тӀелацар, цуьнан хьакъ тӀелацар, и шадерг а цунна мел лууш долу хӀума тӀелацар. ДӀататта дезаш дерг дӀататтарца тӀелацар. Масала, цхьаверг хуьлу ийман дуьллуш, амма шен жехӀалаллах дӀа а ца волуш. Аьлча бусалба дин нийса дуй хаьа цунна, бусалба дин чу волу, амма до шен жехӀалалла дӀа ца волу иза. Цуьнах гӀуллакх хир дац. Аьлча даг чохь керстаналлий, ийманий цхьана кеччохь Ӏаш дац, цхьана даг чохь Ӏаш дац. Цу кепара цо тӀелоцу шадерриге Дала бохуш дерг, хала далахь, атта далахь. Цундела Дала масал далош боху вайна: «ائتيا طوعا أو كرها». Стигалге, латте элира боху Дала ша, лаахь а, ца лаахь а хила аьлла. Цаьршимма элира боху: «قالتا أتينا طائعين». Шаьш лаа лууш хилира аьлла. Аьлча и Дала боху, цуьнан омра шадерриге лаа лууш, деза а дезаш доггах тӀелоцу. Лаа лууш, деза а дезаш доггах тӀелоцу иза. ТӀаккха хуьлуш ву цу даггах а, ай ла илаха иллаллахӀ, цуьнан маьӀна тӀелацар, цуьнах мела а. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху, цуьнан дуьхьал дерг хӀун ду, куралла яр ду, тӀе ца лацар. Цхьаверг эцу кепара хуьлу, масала, бусалба нахана юкъахь хуьлу, шарӀ дезаш хуьлу уьш, сийна цӀа яьлла санна, хаза нехан санна чӀогӀа. Амма шарӀехь хӀара ду аьлла, ша кхеле валийча, ша бехке ма ву аьллина, тӀаккха дӀа а ца сетта иза. А, иштта, вуьшта аьлча, кхочуш дац цуьнан иза. Дуьззина доггах тӀе ца леца цо иза. Ткъа шарӀехь хьо харц хила йиш ву, хьо бакъ хила йиш ю. Амма хьо харц ваьлча, тӀаккха кхечунна тӀе ваха веза, тӀаккха хӀара дине, важа дине бохуш бахьанаш лоьху цо. Аьлча и ла илаха иллаллахӀ дуьззина тӀелаьцна ца хилар гойту цо. Амма ийман диллина болу нах Дала муха буьйцу Къуръан чохь, сурат Ясин, сурат Ниса чохь, дера буьйцу, нагахь санна шаьш кхеле баьхкинчул тӀаьхьа, «ويسلموا تسليما» боху тӀаьхьа. Ша эшнехь, тоьллехь, маьрша, баккъал доггах дӀавоьду иза. Реза а хуьлу, муьлхха кхел елахь, хьо тоьлла аьллехь, реза хуьлу иза, хьо эшна аьллехь, реза хуьлу иза. Хьо бакъ ву аьллехь, реза хуьлу иза, хьо харц ву аьллехь, реза хуьлу иза. Аьлча эцу шарӀан кхел тӀелоцу цо. Юьззина. Эцу кхечанхьа хьаьжча, «لم كتبت علينا القتال» боху кхечанхьа. ХӀай тхан Дела, хӀунда диллий ахь тхуна хӀинца тӀе латар, боху цара. «لولا أخرت إلى أجل قريب». Цхьа жима герга дӀатеттинехьара мегар дацара. Аьлча АллахӀа даийтина долу омар тӀе ца лоцу цара. Цу кепара ла илаха иллаллахӀан хьакъ дуьззина дӀалуш бац уьш. Ткъа ийман диллина волу стага «سمعت وأطعت» олу. «سمعت وأطعت». Мел доггах а уьш къобалдеш ду ла илаха иллаллахӀ. Нагахь санна уьш доггах къобалдеш дуй иза, тӀаккха ша къобалдийр ду. Цу кепара бану Исраило дина долу тоба АллахӀ Дала къобалдина, цара и дан ма-деззара дича. Аьлча ла илаха иллаллахӀ юханехьа карладаьккхина цара даккха ма-деззара. Цундела маттаца ла илаха иллаллахӀ аларх цуьнан пайда ца хилар гучудолу вайн тӀаккха. Цуьнан кхоалгӀа бехкам къобалдан дезаш ду цо, цу ла илаха иллаллахӀ бохург. Аьлча ахь цхьаллиг цхьа Дела ма вац хьакъ волуш шена Ӏибадат дан, АллахӀ бен аьлла долу и дош дуй, и АллахӀ. Юха эцу АллахӀан омраш дуй, шадерриге кхочушдо-кх ахь. Нагахь санна АллахӀ Дала ламаз де бахьа, сан Дала бахьа, ас ламаз дийр ду-кх, цо бохучу кепара аьлла къобалдо ахь и Ӏибадат. Ӏуьйранна хьалагӀатта веза, Ӏуьйранна хьалагӀаттина, делкъан сайн гӀуллакхаш Ӏаддита дезаш, ламаз дан дезаш валахь, делкъан сайн гӀуллакхаш Ӏаддитина. «وإذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع», боху Дала масала. Шу кхайкхича ламазан, рузбан, эцу кепара цу чу муьлхха ламаз доху. «فاسعوا إلى ذكر الله», сиха лойла шу Дела хьахаваре, аьлча ламаз даре. Йохкар-эцар Ӏадъюьтийла, хьайн гӀуллакхаш Ӏадъюьтийла, хьуна инзаре чӀогӀа хеташ долу хьайн ша долу гӀуллакх дуй, и Ӏадъюьтийла, охьакхуссийла. «فاسعوا إلى ذكر الله», сиха лойла шу, сиха Дела хьахо. Аьлча айхьа цхьаъ вина волу Дела вуй, и хьахо сиха лойла хьо, цунна Ӏибадат дӀадала. «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا», боху Дала. Аьлча АллахӀ Дала дина хьукам ду. Ламаз шен хенахь дан дезаш хилар тӀедиллина ша ийман диллина волу стаганна аьлла. Аьлча ахь цхьаъ вина волу АллахӀ Дала хьуна тӀедуьллуш ду ламаз дан. И хьан Дала хьоьга де аьлла долу хан шен хенахь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хенаш билгалъяьхна ю, эцу хенахь ламаз до-кх ахь, йохкар-эцар Ӏадъюьту ахь, дуьненан кхин гӀуллакхаш Ӏадъюьту ахь. Хьайн АллахӀан хьакъ, айхьа цхьаъ вина волу АллахӀан хьакъ дӀадала дӀавоьду хьо. Эцу кепара буьйсанна хьуна наб ягӀарх. Хьайн АллахӀан хьакъ дӀало ахь, наб дӀа а тоттий, хьо мел кӀадвелла валахь, АллахӀан хьакъ дӀалуш пхьуьйра ламаз до ахь. Цундела ду иза, Хала и пхьуьйра ламаз мунафикъ стагана. ХӀунда? Ӏуьйранна хьалха дог ца доху, буьйсанна цуьнан дог ца доху. ХӀунда? Доггах тӀе ца лаьцна цо и ла илаха иллаллахӀ. Доггах тӀе ца лаьцна, деза а дезаш, къобал а веш тӀе ца лаьцна цо. Цундела мало йо цо цу Дална ламаз дан. Цундела дӀатоьтту цо, схьатоьтту цо. Шен хен ца деш, массо а хӀума леладо цо. Дала хӀоттийна долу хьукум шен хен дан дезаш ду аьлла ца до цо. Цундела ду мунафикъ стагана уггар хала ламаз Ӏуьйра. «ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى», боху Дала. И мунафикъ нах шайн ламазан боху партал, партал дог ца дохуш бен ца бохуш. ХӀунда? И ла илаха иллаллахӀ доггах дац цуьнан. Ткъа и ша къобал во бохуш волу Дела вуй, бакъдерг аьлча, къобал веш вац цо, цхьаъ ву аьлла. Цундела дог ца доху цуьнан тӀаккха ша къобал веш ца хилар терра ламаз дан. Эцу кепара марха. Эцу кепара марха. Ша цхьаъ вина волу Делан дуьхьа яар, малар, кхидолу хӀума Ӏад дуьту цо, аьхка далахь, Ӏай далахь, доьзал Ӏад буьту цо. Делан дуьхьа шен лаам эшабо цо. Делан дуьхьа шен лаам эшабо цо. ХӀунда? Цо ла илаха иллаллахӀ аьлла, юха и аьлча цхьаллиг цхьа Дела ма вац хьакъ волуш шена Ӏибадат дан АллахӀ бен. Юха эцу АллахӀа: «كتب عليكم الصيام», шуна тӀе ма яздина марха аьлла долу деана долу хьукум дуй, ахь суна тӀе язъе, ас къобалдийр ду-кх и аьлла, цо хӀун до? Цу Делан дуьхьа яам Ӏад дуьту, малар Ӏад дуьту, хӀусамнана Ӏад юьту я хӀусамда Ӏад юьту, иштта кхидӀа. АллахӀан хьакъ дӀало цо шен лаамаш Ӏад а буьтий. Эцу кеппара хьаьж цӀа вахар, эцу кеппара закат, ша къахьоьгуш гулдина долу ахча, даьхни, аккха деши, дети, иштта кхидӀа. ХӀун до цо? Ялта. Дала соьга баха, ас дӀалур ду-кх цуьнан хьакъ олий, закатан мел хӀун догӀу, хьажий, хуучуьнга хатта а хоттий, шена ца хаахь, сан хӀара ду, мел закат дӀадала деза ас аьлла. Шена и шен даьхни дезаш, уьстагӀ хуьлийла, эмкал хуьлийла, бежана хуьлийла, кӀа хуьлийла, деши, дети, я вуьшта кехат ахча хуьлийла, цо шена дезаш шен даьхни дӀало. Сан Дала соьга дӀало баха, ас дӀалур ду аьлла. Аьлча и ла илаха иллаллахӀ, цхьаллиг цхьа Дела ма вац хьакъ волуш шена Ӏибадат дан АллахӀ воцург аьлла вале, ша къобалвина волу АллахӀ вуй, и ва ма везара къобал вар гойту цо и Ӏамалца. Иштта Делан некъа тӀехь къахьегар, вай кхул хьалха ма-дийццара. «ثم لم يرتابوا», боху Дала. «وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم». Ас цхьаъ вина и АллахӀ Дела боху, тӀаккха цо боху шен некъа тӀехь къахьега. ТӀаккха сан Делан дуьхьа суна хала далахь, сан даьхни дӀало, хала далахь, сан дегӀ дӀало боху цо. Аьлча цо къобал дина и АллахӀ шен Дела хилар, хьуна тӀедожадар цхьаъ ду, къобалдар кхин ду. Цундела боху ас стигало, латто: «أتينا طائعين», муьтӀахь долуш, лаа лууш дӀадоху тхойшиъ боху цо, цу латто, цу стигало. И вайна Дала масал доуьйтуш ду. Стигало муьтӀахь лаа лууш хилира хьуна, латта лаа лууш хилира хьуна. Хьо иштта, хӀай адам, лаа лууш де и Ӏамал боху Дала. Цундела ду и ла икраха фиддин, нуьцкъала дац динехь. Нуьцкъала дац динехь. ХӀунда? Далла ахь лаа лууш деш долу Ӏибадате бен оьшуш дац хьан. Цундела лаахь ца лаахь бусалба хила бохуш, иштта дац бусалба динехь. Нуьцкъала стаг бусалба хуьлуьйтуш вац. И деза а дезаш тӀелоцуш ду аьлча, даго къобалдеш ду и. И къубул, и къобалдар даг чохь ду. Сан Дела ву-кх хьо, со хьан лай ву, суна хьо дукха веза, олий, хӀун боху ахь олий, лаббайка олий, да, ахь хӀун омраш тӀедохуш ду суна олий, дӀавоьдий. Аьлча цу кепара АллахӀ Дала шена тӀедуьллуш дерг кхочушдо цо. Цундела АллахӀ Дала боху: «إنهم إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون». Уьш бу, уьш баккъала шайга аьлча, ла илаха иллаллах ала аьлча, يستكبرون, куралла йо цара, тӀе ца лоцу цара. «وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا», боху Дала. Шайга аьлча, сужуд де цу АллахӀан, Ар-Рахьман, къинхетаме волчу Далла. Цара олу: «Мила ву и Дела?» Аьлча, куралла йо цара, къобал ца до цара иза. Къобал ца до цара иза. Даг чохь дац церан, чу ца дуьйцу царна. Дала цундела къобал ца дайтарх тера уьш керста хуьлу. Я къобал ца дайтарх тера хӀара мунафикъ хуьлу. Я доцург къобал ца дайтарх тера важа вукхо букъ туху. Цул совнаха бусалба нахе а Дала цхьадолу хӀумаш, масала, къобал ца дойту. Масала, хаийла хьуна, ахь тахӀажжуд ламаз ца дича, АллахӀана ца лиъна ахь и тховса дан. И боккха кхерам бу. ХӀунда аьлча АллахӀна лиъна яра ахь и дийр дара. Цундела хьо тахӀажжуд ламазан хьал ца гӀаьтташ хаалахь, кхерам тасалахь, хӀунда ца лиъна те АллахӀна ас дан? Ас шега доӀанаш дан. Со лаам, хӀунда аьлча хьуна цхьаллиг цхьа хӀума ца лаьа АллахӀна лиъначул тӀаьхьа бен. «وما تشاءون إلا أن يشاء الله». Шуна цхьаллиг цхьа хӀума ца лаьа АллахӀна лиъначул тӀаьхьа бен. Амма ахь тахӀажжуд ламаз тховса ца дина, хьо кхеравала веза. ХӀунда ца лиъна те АллахӀна ас шега деха? ХӀунда ца гӀаттий те цо со схьа хьал? Аьлла. Цо аьлча къобал хӀун ца дина те ас? ХӀун гӀалат даьлла те соьгара? Мича тӀехь ас ла илахӀа иллаллахӀ цхьаллиг цхьа гӀалат-м дац те сан, ойла еза цу стага. И жима хӀума дац, масала, тахана ахь тахӀажжуд дуьту, кхана суннат дуьту, юха кхана Ӏийча фарз дуьтур ду, иштта кхидӀа. Аьлча АллахӀ Дала хьуна и далах тера хьадаккха там бу хьоьгара иза. Ткъа уггар боккха бахам адамийн иза ла илахӀа иллаллахӀ бу. Уггар боккха бахам адамийн иза ла илахӀа иллаллахӀ бу. Уггар боккха толам адаман иза ла илахӀа иллаллахӀ бу. Цуьнан бехкамаш бу. И доьхначул тӀаьхьа шадолу-м духуш ду. Сий дӀадолу цунна дуьненахь а, эхартахь. Сий дӀадолу цунна дуьненахь а, эхартахь. Цундела и ла илахӀа иллаллахӀ ала аьлча и олахь, цуьнан хьакъ дӀало ахь. Цуьнан хьакъ дӀадалара бехкамаш хӀорш бу уьш. Царах цхьаъ аль-къубул, и къобалдар. ХӀун ду ахь юха къобалдеш дерг? Цу ла илахӀа иллаллахӀан хьакъ. Хьало аьлларг дӀадалар, цо дита аьлларг дитар. Цо хӀара масала ма де аьлча, ахь къобалйина АллахӀ Дала, ма де аьлча, ца до ас олий, и къобалдо ахь. ХӀара де аьлча, до олий къобалдо ахь. Хьайн ницкъ ма бу. Хьайн ницкъ ма бу. «إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا», боху цундела Дала. Баккъалла а аьлларш, тхан Дела АллахӀ ву. Аьлча, ла илахӀа иллаллахӀ аьлла цо, ثم استقاموا. Юха ша аьлларг баккъал къобалдарх терра дагаца, цо Ӏамал йо. Ӏамал йо цо, цо АллахӀа де аьлларг деш, ма де аьлларг дуьтуш шен ницкъ ма бу. Цундела хӀун хуьлу тӀаккха цуьнан? «تتنزل عليهم الملائكة». Царна тӀе маликаш дуьсу, са дӀаоьцучу хенахь. Цу маликаша олу: «ألا تخافوا». Кхера ма лолахь. «ولا تحزنوا». Я эхарт дийнахь холчахь хӀуттур дац шу. ХӀунда кхера ма ло? Хьуна цхьа гӀо хӀума хир дац, и кӀайчу суьртехь ялсамане кхаъ боккхуш, арадала Дела реза хиларе, арадала Дела ялсамане аьлла, кхаъ баьккхина арадоккхуш ду цо и са. ХӀунда цо ла илахӀа иллаллахӀ элира боху хӀокху аятан юьхьигехь. Юханехь цуьнан хьакъ къобалдира цо. И ала, и цо бахьана долуш, юханехь и мацвелла лечу хенахь цунна тӀе маликаш хӀутту. «ألا تخافوا», кхера ма ло. Шаьш хьуна вон дохьуш диъна дац. Шаьш хьо лазор вац. «ولا تحزنوا», я эхарт дийнахь хьо холчахь хӀуттур вац. Хьуна Ӏазаб хир дац. Дела реза ву хьуна дуьнен чохь, Дела реза ву хьуна эхартахь. ТӀаккха и хаза арадолу боху и са. Шаьш арадолу боху иза. Ялсаманан марчо шена юкъа хьарчадой стигала хьаладуьгу. Маца хуьлуш ду и хӀума? И ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, цуьнан хьакъ цо къобалдо. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. Цундела и хаарх пайда бац. ХӀума хаарх пайда бац, и лело дезаш ду. Хаарх пайда бац, и деза дезаш ду. И дезар дуьйцур ду вай Дала мукъ лахь юххур. «وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون», боху цундела. Кхаъ баккха шайна, кхаъ бу шуна, шуна хирг хилар ялсамане, АллахӀ Дала шуна лур ю аьлла йолу. Хьанна лур ю аьлла ю ялсамане? Ала ма дезара ла илахӀа иллаллахӀ аьллачун, юханехь цуьнан хьакъ далош. Вай юьйцуш еш цу ла илахӀа иллаллахӀан и догӀа ду, цуьнан цергаш ю. ХӀунда аьлча цхьаллиг цхьа догӀа хьа ца делло дела, шен цергаш ца хилча. НеӀ хьа ца йоьллу. Ткъа ялсаманан неӀарш ю. АллахӀан къинхетамаца бархӀ. Цу хӀора неӀанна дуьххьалера и догӀа ла илахӀа иллаллахӀ ду. Цу бархӀе неӀанна цхьаллиг цхьа неӀ хьаеллур яц хьуна, и ла илахӀа иллаллахӀ хьоьгахь дацахь. Уьш бархӀ йолуш яц, цхьаллиг цхьаъ схьаеллур яц, ла илахӀа иллаллахӀ дацахь. Цундела цу ялсаманан хӀора неӀан догӀа иза ла илахӀа иллаллахӀ ду. И догӀа шегахь доцучуьнан и неӀ хьаеллур яц, цу чу и вахалур вац. Ткъа вай юьйцуш еш цуьнан цергаш ю. Царах цхьаъ аль-къубул, и къобалдар. Иштта, «فسجد الملائكة كلهم أجمعون», боху. Вай хӀинца дийцинчунна тӀедоьгӀуш ду вай. Дала сужуд де аьлча, ша долу маликаш сужуд дира боху. إلا إبليس استكبر. Иблис доцург. لم يكن من الساجدين, цо и дацара сужуд дечарах. Аьлчи, АллахӀ вуй хаьа цунна. И Ӏилма долуш ду цуьнгахь. АллахӀан ялсаманехь Ӏаш ду иза. Хилар совнаха уггар лаккхарчу тӀегӀан тӀехь ду цуьнан Ӏилма. Маликаш гуш ду цунна, царна юкъахь кхиъна ду иза. Кхин хӀума, кхин муха хуьлу Ӏилма. Жабраил, Ӏалайхиссалам, уллехь хилла ду, кхин муха Ӏилма, цуьнгара хьаэцча Ӏилма ца гӀалахь, кхин хьаьнгара хьаоьцур дара ахь, масала. Лаккхарчу тӀегӀан тӀехь Ӏилма хилла цунна, амма Ӏилма ца тоьъна цунна. Ша бусалба ду бохуш лелаш хенахь хиллар дарий цуьнан, и къобал ца дина цуьнан, даго къобал ца дина. Цундела Дала сужуд де аьлча, дӀахӀоьттина иза. Делаца къийса. Ас муха до сужуд, цул со лакхара ду, со цӀарах кхоьллина ду, и латтах кхоьллина ду, аьлча Делаца къийса дӀахӀоьттина иза. Сан Дела, ахь сужуд де бахьа, ас сужуд ду-кх ас, хих охьатаӀа дезаш ду. КхидӀа долу малик ша дерриге охьа ма таьӀна. Цхьаллиг цхьа малик дуьхьал ма ца даьлла. АллахӀ Дала аларций сужуде охьадахана уьш. Дала боху деш. ХӀунда? Цара ла илахӀа иллаллахӀ къобал деш ду дан ма-деззара. Къобал деш ду дан ма-деззара, амма иблисо и къобал дина ца хилла. Цундела метта дуьхьал даьлла иза, и къобал ца дар бахьана долуш неӀалт хилла дӀадахана ду иза. Лаьллина ду иза АллахӀ Дала. Жоьжахати чохь хир долуш ду и даиман гуттаренна. Цундела и бехкам чӀогӀа коьрта бу. И ла илахӀа иллаллахӀан бехкар къобал дар иза коьрта бу. Цундела, масала, даккхийчу къинойх къа ду Делан некъа тӀехьа букъ тохар. التولي يوم الزحف. ХӀунда Делан некъа тӀе араволуш ву иза, ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, لتكون كلمة الله هي العليا. Юха Делан дош лакхара хилийта. Цундела Делан некъа тӀехь дӀакхелхинчух вай хӀун олу? ШахӀид олу. Теш. Стен тӀехь теш ву иза? Ла илахӀа иллаллахӀан тӀехь теш ву. Аьлчи, цхьаллиг цхьа Дела ца хилар хьакъ волуш шена Ӏибадат дан, аьлла волу и ша къобалйина волу АллахӀ Дела, и цхьаъ хилар тӀехь теш ву иза. И бохург ду вай шахӀид ву хилла хьенех аьлча, Дала мукъалахь, вай бохург хӀун ду? Ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, АллахӀ бен кхин Дела вац аьлла, цу тешалла дина, тешалла тӀехь кхелхина шен са, даьхни дӀаделларг ву и боху маьӀна ду цуьнан. ШахӀид ву боху. Амма и дӀакхелхина, а цхьаъ ведда, цо хӀун ду? Къобал ца дина цо цуьнан иза. Дан ма-деззара къобал ца дина цо цуьнан иза. Цундела эццахь тешалла ца ди цо, ведда и цигара. Даккхийчу къинойх къа ди цо. Даккхийчу къинойх къа ди цо. Амма хӀокхо санна даггах цо и къобал динехьара, и ла илахӀа иллаллахӀ, и вадур вацара. ХӀара санна цигахь лаьттар вара иза, бохам санна. Ша кхалхалц я толам баккхалц. Кхалхалц я толам баккхалц. Оццул чӀогӀа маьӀна долуш ду и ла илахӀа иллаллахӀ. Цундела ла илахӀа иллаллахӀ аьлча, цуьнан шен хьакъ ду хьуна. Ахь къобал дан дезаш ду, ахь цхьаъ вина волу АллахӀ Дала деш долу массо а омар. ХӀунда, стенний, хьалхий ду, тӀехь ду, со ца кхета бохуш долу хӀумаш хьан хила йиш йолуш дац. Ахь АллахӀ къобал вина, хьан Дела ву аьлла. И хьан Дела ван ву ахь къобал вичи, ца вичи. Амма ахь къобал ван везаш ву и лаа а лууш, хьайн Ӏамал кхидӀа къобал хилийта. АллахӀан ахь Ӏамал ян лаьа шена хьайна лаа а лууш, хьоьга нуьцкъала йойтуш йоцуш. Нуьцкъала йойтуш йоцуш. Ахь ламаз нуьцкъала хьоьга дайтинехь, хьайн къобал хир дац. Нуьцкъала кхабийтина долу марха хьан къобал хир дац. Нуьцкъала хьоьга закат далийтинехь, хьуна закат тӀе а де ду, амма мела хир бац хьуна. Эцу кеппара нуьцкъала хьо хьаьжа вахийтинехь, хьуна тӀе а де дац иза. ХӀунда аьлча лаа а лууш, деза а дезаш, хӀара сан Дала суна тӀедиллина фарз ду, и сан Дала тӀедиллина долу фарз тӀера доккху ас аьлла, лаа а лууш, къобал дина и хьайна тӀедиллина долу фарз дуй, къобал дина деш ду ахь. Цундела и ла илахӀа иллаллахӀ къобал деш олуш ду ахьа, цуьнан хьакъ лаа а лууша дӀадала. Хаза а хеташа дӀало ахь иза. Дела дагахь а волуш цундела. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.